Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moikhan aji toh hoile toh ekdum dangor point ekta moikhan discuss kuribo. Aro moi etu share kuri dibole ase. Ajikali Naga manu etu point nimite he jamala hoina thaka, mon milibole naparina thaka laga moi kobole ase. Etu para viewers khan aro Naga manu khan, apuni khan etu ekbar thik hunibi hoikena moi etu ekta request kuri ase. In detail etu kobole napara hoi jaise, time bishi lobo. Hoilebi moi main points etu khan select kuri kena moi aji kobo. Etu tu ki ase hoile, Shillong Accord 1975 te etu sign kura laga moi etu kobole ase. Aro peace camp, transit peace camp, etu laga moi kobole ase. Etu para viewers khan, apuni khan etu hosa ase na misa ase, aro kon tu hosa ase, etu ekbar apuni khan study kuribi. Moi etu research kuri kena aha time te moi nijor eneka bhabi paise hoi kena moi aji etu kobole ase. Shillong Accord laga etu research kura time te, study kura time te ekdum digdar laga eneka he thakise. Hoilebi ekbar thik thoroughly etu research kuri kena jaise hoile, moikhan etu bi hosa ni kon tu ase, etu pabo pare laga ekta ase. Moikhan etia shuru kuribo. Aro moi screen te bi dekhabo. Sob dekhabo napare. Aro hoilebi important points etu khan moi tate bi dekhai kena apuni khan etu puribi. Aro moi etu proof etu dekhabole nimite etu screen te bi moi dekhai dibo. 1964 te NPC, Naga Peace Council, taikhan initiate loi kena etu bi peace banai dise. Naga manu logote aro India logote etu peace banai dise. Ena hoi kena thaka homoi te, ceasefire homoi te, Naga manu China ja laga, foreign ja laga, jai kena bonduk loi kena aha Naga manu nachare etu time te bi. Ceasefire hoise, hoile bi damadam mali kaman jai thake Naga manu khan. Etu nimite Indian manu khan gussa hoi kena taikhan etu ceasefire abrogate kurise 1972 te. Na India logote bishi fire kurise, ceasefire thakile bi. Etu tu ekta Naga manu laga violation ekta ase. Naga manu etu bi ekbar thik bhabi sabi. Ceasefire agreement sign kurise. Hoile bi damadan bonduk guli loi kena ahe. Aro Indian logote war khele. Etu bi moikhan laga agreement ceasefire etu violation ase nahoi? Moi etu ekta paise. Eneka howa piche te 1972 piche te Indian government toh aro ceasefire etu nathakibo hoi kena Naga manu khan ke damadan torture kura, dup dia, mora dia, eneka shuru hoi jaise. Division, division Nagaland te pathai dise. Unlawful Activities Prevention Act, etu bi pathai dise. Etu tu sobse bia laga ekta act ase. Law nathaka laga ekta act ase. Aru national emergency, sobse bia laga duita, etu khan bi lagai dise. Aru Naga manu national workers khan lukabole jaga nai. Etu nimite he bishi manu, bishi region te taikhan etu surrender hoi jaise. Napara hoi jaise, lukabole jaga na hoise, etu para taikhan surrender hoi jaise. Aru bishi olop manu, olop region etu thaka manu khan murile bi bachile bi thakibo, koa manu khan stand kuribo parise. Etu time te bi aro NPC taikhan initiate loi kena, taikhan bi mon di kena, sacrifice kuri kena ahi kena, India aru Naga manu logote aru mediator kuri kena sign kuribole dise. Etu tu Naga manu ke side ekta sai pela tu save kuri laga ase. Etu thik bujibo lage Naga manu. Aro etu last week laga paper te enaka bi paise. Etu Shillong Accord, etu tu Naga manu bika laga ase. Enaka bi paise. Etu representative, Naga representative kuri na aha khan, NSCFGN government tu patha nai koise. Hoilebi, moikhan history sai kena aha time te, etu time te Zashe Hure tai president thakise FGN. Tai pathaise, etu tu confirm ase. Tai Indian aro Naga manu logote peace thakibo nimite NPC khan request kora nimite tai representative pathaise. Hoilebi etu Shillong Accord points etu sign kuribi koa toh etu toh patha nai. Kila mane Zashe toh etu najane. Ki laga points etu likhi na ase tai etu najane. Aru takhan manu laga under te thaka time te, manu laga perimeter te thaka time te, takhan Indian government ready made etu likhi na thaka, upai na thaki kene takhan kuri dia laga ekta ase. Manu laga under te thaka time te apuni khan bi nijor ke bhabi sabi. Apuni khan ki kuribo paribo? Ekdum dikdar laga dilemma, choose kuribole napare laga time hoi jaise etu tu. Hoilebi etu vene rakho koi kena tai tate sign kura nai. Tai pura likha manu nahoi koise. Etu para moi etu ki likhi na ase najane. Moi ke etu translate kuri dibi hoi kene tai hudia time te, tai logote translate kura time te, moi laga president Zashe toh etu sign kuribi hoi kena patha nai. Moi nakuribo hoi kena tai bola jaise. Moikhan etu bi hunibo parise. Moikhan etu study kura time te undergrounds, etu last laga paper moi etu bi dekhai dibo. Etu undergrounds toh ki para ulaise, ki para etu likhi kena ase, representative underground kuri kena. Etu ekbar thik bhabi sabi. Indian government toh NSC aro FGN etu accept nakore. Takhan underground Naga manu, etu Naga national workers khan ke underground accept kore. Etu para tate points te Naga ekta bi nai, NSC ekta bi nai, FGN ekta bi nai. Hoilebi undergrounds etu bi likhi kena ase. Undergrounds etu ola toh hoile toh Indian government accept nakura para, NSC FGN accept nakura para, takhan underground etu likhi kena ase. Moikhan Naga manu khan etu bujibo lagi ase aro bi. Moikhan etu sai kena aha time te Shillong Accord etu Naga manu ke bikai dise. Bishi manu bi etu koi kena jai ase. Naga manu ekbar thik bhabi sabi na. Naga manu bikai dise na, Naga manu save kurise? Ekdum napare time te, situation napare time te, takhan etu agreement toh kurise. Aru etu nakurile moikhan kineka hobole ase? Etia tat bi eneka thakibo na nai? Moikhan etu bi dikdar laga ekta ase. Aru etu tu Naga manu tu khushi para, Naga representative khan bi khushi para, aru authority khan, takhan etu order dia nai, etu sign kuribi hoi kena. Hoilebi manu laga under te thaka time te eku kuribole napare laga, takhan upai nathaki kena kuri dia laga ekta ase. Moikhan etu bujibo lage. Aru takhan representative khan toh hoile toh etu sign kuri kena ho piche te ami khan etu follow kuribole naparibo. Kile mane moikhan laga authority dangor sahab khan ke jai kena kotha kuribo lage. Ena takhan ekta request kurise. Aru takhan bi etu accept kurise. Hoile bi etu time te operation curfew bishi bia howa para ami khan kote etu meeting lobo paribo hoi kena koa time te Indian government panchta choita bosti kunba jaga area etu curfew etu free kuri dise. Ena koina taikhan etu Dihoma laga bosti te he taikhan etu national emergency, Naga national emergency meeting ekta thakise. Aru etu meeting thaka time te taikhan 3 days etu Shillong Accord laga ekdum thoroughly deliberate kurise. Aru last te taikhan resolution ekta bana toh hoile toh number 2, Shillong Accord number 2 toh hoile taikhan etu implement kuribole dise. Hoile bi 1 aru 3 toh hoile toh FGN government etu toh competent body nohoi hoi kena etu ami khan laga opor te NAC, Naga National Council, etu thakise parent body. Etu para ami khan etu duita toh hoile toh naparibo hoi kena aru etu representatives taikhan etu laga resolution, FGN government laga resolution etu loi kena aru LP Singh logot jaise. Etu time te LP Singh toh ekdum gussa hoise. Eneka hoina thaka time te silent hoi jaise tai. Etu time te Reverend Longri Ao tai para tai logote eneka hoi dise. Sir, etu apuni aru Naga manu ke torture kuribo na aru peace rakhibo? Eneka koa time te etu LP Singh tai peace toh hobo koise. Etu laga agreement etu final nakuribo hoi kena tate para etu laga Shillong Accord laga agreement toh khatam hoi jaise. Aru etu piche te bi Morarji Desai, the Prime Minister of India, jai kena London te Phizo ke etu kotha kurise. Hoile bi Phizo ke etu Naga national nimite ekdum kotha kobole nade. Tai etu accept nakore hoise. Aru Shillong Accord laga kotha etu ekdum nako hoi jaise. Aru tate ja time te bi etu Prime Minister koa toh aru Naga manu ke dukh dibo. Etu laga hisab threaten kuri kena dhamki khilai thaka moikhan etu bi huni pabo parise. Aru etia etu camp laga peace, transit peace camp laga moikhan etu olop sabo. Etu transit peace camp etu tu 1976 te utha laga ase. Etu 75 te Shillong Accord sign kura piche te etu taikhan peace kuribo, ceasefire hoi jabo hoi kena ekta transit peace camp etu khulise. Aru tate toh etu surrender hoa manu khan aru modot pa manu khan tate buhibole nade. Indian government he khitai de, ena koise. Hoile bi kon manu surrender nahoina last tak thakise, etu khan ke buhibole de koi. Aru taikhan ke etu ration khan, peace camp maintenance khan, Indian government khan toh MPC khan laga hat te di kena, MPC khan para tai ke di kena ahise. Moikhan etu hunibo parise. Hoile bi Naga manu toh etu taikhan logote pa laga sob manu etu against hoi jaise. Etu para etu peace campers khan 1993 te para he etu law Indian government logote poisa loa chari dise. Taikhan ena koise. Hosa ase na misa ase, taikhan ena claim kuri ase. Apuni khan najanile MPC aro MPCC khan logote hudibi. Enaka bi moikhan huni ase. Enaka kuri kene ho piche te etia tat bi tate thaka khan ke aro India logote poisa khai kena ase. Enaka koi kena jai ase. Moikhan etu ekta deeply sabo lagi ase. Etia peace campers khan, apuni khan laga proof etu kote ase? Dekhai dibi na. Apuni khan, ami khan nakhai laga proof etu dekhai dibi na. Aru bahar te thaka manu khan, Poisa kha ase koa manu khan bi ekta proof dekhai dibi na. Poisa laga toh ekta written document etu thakibo. Etu pra takhan kha ase koa manu khan bi ekta document, written document ji hoile bi thakibo. Etu pra enaka pai ase, eman pai ase koine dekhai dibi na. Etu piche te kuntu hosa ase, misa ase, etu janibo paribo Naga manu. Nahole piche te ekta ekjon ke enaka ase, enaka ase, backbite kuri kena thaka toh ekdum bia ase. Hoile bi etu proof dekhai dise hoile toh tate para he jani jai. Etu pra morom para Naga manu thik najani kene etu ekjon jon ke propaganda ulai kena koa etu bi bishi bia ekta ase. Hoile bi proof paise hoile tate moikhan final kuribo. Etu pra Naga manu NSC group bishi thaka khan ebar etu bujibi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Etia toh NSC khan, NSC toh khali ekta ase, ena koise. Hoi, ekta ase. Hoile bi etia group bishi hoi jaise, faction hoi jaise. Moikhan etia bujibo lagi ase. Poila toh khali ekta thakise, NSC toh faction nahoi. Hosa pra. Hoile bi etia faction hoi jaise, bishi ase. Nam ki ki olaise najane. Hoile bi real toh ekta ase. Naga manu etu bujibo lagi ase. Kuntu hosa ase, moikhan etia bisaribo lagi ase. Ceasefire agreement, etu Shillong Accord sign kura, aro peace campers, peace camp thaka, etu moikhan tate study kuri kena thakile, moikhan ekta ji hoile bi real group, hosa laga group etu bisaribo paribo. Aro peace campers te thaka manu khan, apuni khan tate buhi kena ki kuri ase? Naga nimite kam kuri kena thaka, eku najane Naga manu bahar te. Etu pra etu bi apuni khan ekta question ase, apuni khan etu reply kuribo lage. Aro Nagaland etu, Naga peace, etu transit peace camp, etu divine revelation ase. Isor para koi dia laga ase, ena bi koise. Etu nacharibo lage hoi kena koi dise koise. Hoile bi, etu revelation kuri dia manu, tai hosa para koise na kina koise, political favor para koise na ki, moikhan etu bi najane. Etu pra, etu khan bi thik deeply study kuri kena moikhan etia thakibole time te ase. Apuni khan Shillong Accord sign kure nimite tate buhi ase na, ki nimite buhi ase? Etu bi ekta question ase. Aru Shillong Accord tu hoile tu invalid hoi jaise. Apuni khan etu ebar thik bhabi sabi na. Jodi Shillong Accord nimite buhi ase hoile, apuni khan buhile bi kam nathakibo na ki? Ami laga hisab te. Aru bi ekta, aru moi kobole mon ase. Etu peace camp tate nabuhi kena ulaise hoile, Indian government tu kinaka hobo, moikhan etia najane. Aru ahi kena Naga manu ke torture kuribo na ki, poila nishina. Na kinaka hobole ase? Naga manu tu etia bi najani kena ase. Moikhan etu khan bi study kuribo lage. Deeply study nakurile etu ekdum important ase. Etu dhuribole napare laga ekta thaki ase. India manu khan etu Naga manu peace camp para ulaise hoile, aru jai kena peace camp jaga tu takhan occupy kuribo wala, moi laga hisab te etu bi ekta bhabi ase. Kile mane poila takhan etu vacate kuri kena peace camp banai dise. Missionary khan ke pathai, khitai di kena India army khan ahise. Etu piche te takhan peace camp etu banabole takhan vacate kurise. Naga manu khan thik bhabi sabi ebar. Eneka bi hobole chances bishi ase. Aru bi moi ekta kobole mon ase. Etia peace campers te thaka manu khan, apuni khan yate peace camp te nathakile, Naga laga right etu harai jabo, eneka bhabi ase na kineka bhabi ase? Aru bahar te thaka manu khan bi, apuni khan peace camp te thaka nimite Naga manu la right napai kena ase. Eneka bhabi kena ase naki? Etu ami laga hisab te toh hoile toh etu nahoi. Thakile bi nathakile bi eki hobo naki? Moi laga hisab toh etu ase. Naga manu la right toh hara nai. Naga manu laga right toh etia bi thaki ase. Etu nimite India manu toh jeta bi Naga manu ke aro talk kuri kena ja laga thaki ase. Moikhan jodi Shillong Accord etu taikhan accept kurise hoile, ketia bi eneka nathakibo. Moikhan la right etu kobole nadibo. Hoile bi etia tak bi ekbar bi India manu khan Shillong Accord laga kotha ola nai. Etu laga meaning toh hoile moikhan etia tak bi moikhan laga right thaki ase. Hoile bi ekta nokura para ye Naga manu la right toh bon kuri kena thaki ase. Naga leaders khan etu thik bhabi jabi. Shillong Accord sign kurise, ki ki sign kurise, aro ja khan ase, etu khan ase, etu alag alag nakobi. Ekta nakore para ye Naga manu laga right etu bon kuri kena ase. Etu thik bujibo lage. Ekjun ekjun ke etu khan bia ase, etu khan bia ase, etu khan bia ase, etu khan bia ase koi thakile bi Naga right, Naga etu tu pabole nahoi. Ekta kuri lobi na, ji hoile bi pabo toh. Maaf dibi na, maaf manibi na, kile napabo? Moikhan la right toh etia tak bi ekdum bhal para thaki ase. Pabo, pabo, Naga manu la right toh. Hoile bi mon namilile toh kinaka pabo, Naga leaders khan? Apuni khan bhabi sabi na, apuni khan capable manu ase. Hoile bi nijor laga mon etu right ase hoina jai thake. Etu para he Naga manu laga right etu block kuri kena ase. Etu nimite ase, etu nimite ase, etu nahoi. Unity nathaka, ekjun ekjun laga niche jabole mon nai, leadership jujia, poisa khita, etu nimite Naga manu laga rasta bon kuri kena ase. Etu para ki laga group te thakile bi Naga leaders khan, apuni khan bhabi sabi na, Naga national workers ase, ami khan freedom mani ase koi. Apuni khan ekbar thik bhabi sabi. Moi nakole bi apuni khan he jani thakibo. Aji toh moi yate para charibo. Detail ko para kobole napara hoi jai. Kile mane time bishi khabo nimite. Etu para moi short short te koi kena ahi jaise. Aru last te moi koi kena jai thaka, don't forget to speak your native language. Moi etu promote kuri kena jai thakibo. Nijor laga kotha etu kobi hoi kena promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.